Аҵаратә центр «Академиа» аԥҵоижьҭеи шықәсык ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны рҵарадырра иаздырҳауан 100-ҩык инарзынаԥшуа. Академиа анаԥырҵоз хықәкы хадас ирыман жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо аҵарадырра ашьҭыхра. Араҟа аҵаратә процесс мҩаԥысуанаҵ иӡбан уи анхыркәшахалак иреиӷьу аушьҭымҭацәа асертификатқәа рыҭазарц. Аҵаратә центр «Академиаҿы» ирҵоит ԥшь-бызшәак: аԥсшәа, аурыс бызшәа, аҭырқәшәа, англыз бызшәа. Еиҳаракгьы ахшыҩзышьҭра рырҭоит абызшәа ацқьара, ахшыҩ аҵырра, аҩышьаԥҟара уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа. Аҵаратә центр «Академиа» аиҳабы Ирина Чкадуа лажәақәа рыла, аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп егьырҭ атәым бызшәақәа ралагалара. Аҳәаанырцә зҵарадырра иацызҵар зҭаху рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ари Академиа цхыраагӡоуп абызшәа аиӷьтәразы ҳәа азгәалҭеит уи. Со следующего года мы уже планируем открывать ещё испанский, французский. И самое главное, мы хотим открыть развивающие классы для дошкольников. Ну и, конечно, хочется подчеркнуть, что планы у Академии большие. Мы надеемся соответствовать той планке, которую мы задали изначально. Поэтому, я надеюсь, у нас всё получится. Но что касается предметов школьной программы, потому что образовательный центр «Академия» — это не только лингвистическая направленность, мы тоже собираемся изменить немножко, точнее, расширить сферы деятельности нашей. Ну, и это будут предметы школьной программы: физика, химия и биология, многое другое, но только, естественно, тогда, когда к нам в команду попадут высококвалифицированные специалисты. Академиахь иныҟәо иазгәарҭон ари аҵаратә центр ирынаҭаз адыррақәа шмаҷым, раԥхьаҟа рҵара аизырҳараҟны ишыцхыраагӡа дуу. Академиаҿы аԥышәарақәа сҽазыҟасҵон, урҭ аԥышәарақәа ҳәа, SAT ҳәа, уа математика, англыз бызшәа, литература зегьы еидызкыло аԥышәароуп. Уи ауниверситет ахь сҭаларц азы сҽазыҟасҵоит, Ҭырқәтәылаҟа сҭаларц сгәы иҭоуп, аха макьана шықәсык аҟара роуп аҽазыҟаҵара сшаҿу, аха даҽа шықәсык рашьҭахь уахь сҭалар сгәы иҭоуп. Академиаҿы аҵара зҵоз ирылаҳәан абызшәа бзиан издыруа ҳәа аконкурс. Уаҟа иалкаахаз иман алшара Лондон аҭаара. Асертификатқәа рыҭара амш аҽны еилкаахеит Лондон ицоз аҭыԥҳа лыхьӡ. Уи Саида Џьынџьал-ԥҳа лакәхеит. Лара ҭабуп ахылҳәааит илзаԥҵаз аҭагылазаашьаз. Илҳәеит илымоу лдыррақәа раартра зыбзоуроу Академиа арҵаҩцәа шракәу. Аиааиразы балк зкхаз Мери Закариан даҽа шықәсыбжак алшара лымоуп хәыда-ԥсада Академиаҿы лҵарадырра аизырҳаразы. Иара убасгьы аҭырқә бызшәа аҵараҿы иреиӷьу астудент ҳәа лыхьӡ ҳәан Сириантәи иааз ҳашьцәа рхылҵышьҭра Афра Хадид. Уи ҳамҭас иланашьан аноутбук. Ари аҽны Академиа аҵаҩцәа зегьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иаадырԥшыз рдыррақәа рзы иранашьан аршаҳаҭгақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.